Ndimbethe ngavesi kuSathana mna. Phikisana naye. Mayibonke Nkosi. Haleluya. Kwampondo khandikhangelele le vesi apha kuGenesis. Ngamanye 33. Urongo ngamanye amaxesha. Masifumane ke ilizwi. Ndicela siphakamele ke xa. Amen, amen. Ilizwi lethu ke incwadi yeGenesis ngama-33 kulaa vesi ke yeshumi. Intlokondaba yamazwi uYakobi noEsawu bahlangabezana ngoxolo. Verse 10. Wathi uYakobi, hayi, makungabi njalo. Ukuba kaloku ndibabalwe emehlweni akho, thabatha umnikelo wam lo esandleni sam, kuba ngenxa yoko ndibubonile ubuso bakho. Ndanga ndibona ubuso bukaThixo. Amen, amen. Molweni maneshana. Ndamkela nina ke nonke. Futhi ndiningenisa apha epasikeni. Nkosi yam. Mayibonke Nkosi. Haleluya. uYakobu noEsawu baxabaniswa ngabelusi. Haleluya. Okanye uYakobi noEsawa ibingabefundisi. Baxatyaniswa ngamarhamente. Mayibonke iNkosi. Kodwa ndithanda izwi elinye. Ndawuyeka mphathi ukwenzela uba uzuqhuba inkonzo yakho. Ndithanda ukuhlangana nawe. Ndabubona ubuso bakho. Kodwa xa ubona ubuso bomntakwenu, funeka ube ngawubona ubuso bukaThixo. Ngoba kaloku ngulaa Thixo ngenye imini wathi xa ehlala phantsi wathi masenze umntu ngokufana naye. Andiyazi noba uyazazi noba ufana noThixo. So usenza kakubi endleleni. So usenza kakuhle endleleni. Kodwa ungumfuziselo kaThixo. Mayibonke Inkosi. Amen. Eli lizwi like lambuza ngenye imini, ngobani aba uhamba nabo? Siyabonga. Haleluya. Sathi isilumko sandoda sawubheka asathi ngumfazi nabantwana. No, asatsho abazalwane. Bodadewethu, mandibe nga ndibona bani kuThixo. Hayi mani, khawube right. Mayibonke Inkosi. Ndithi kule Pasika zuthi xa uphuma uthi noma ndibona uSiwa, noba ndibona uNompuku, noba ndibona uNgxaki, isikinghathi ndibona uThixo. Ale unjalo umntwana thando. Inyeke into esiyishumayelo evangelini likaThixo luthando. Awundiva. Kananisi. Mayibonke Inkosi. Be right. Be wrong. Mayibonke Inkosi. Athi vesi ngenye imini unakona mthombo uphuma amanzi a-right. Uphinde kwalo mthombo uphume amanzi akrakra. No. Yile nto ithi incwadi ubuyabanda banda. Awundiva? Ubuyabanda banda nte sikukuba uyabanda mfondini. Ubuyatshisa tshisa se sikuva ngoku uyi-microwave. Haleluya. Haleluya. Kodwa ndibethwa ngabantu abathi xa babona oodadewabo, abathi xa babona abantakwabo, babe nesingqala sikaSathana. Asazi isingqala sikaSathana. Haleluya. Haleluya. Kodwa onothando lukaThixo utawubona ngosezawubuliswa ngumntakwabo, aqonde uba Thixo inga ndibamba uThixo ngokwakhe. Kholwa, kholwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Uba unikwanga unoThixo. Amen. Ubunikiwe unoSathana, uzakwenza isigqala sikaSathana. Haleluya. Bambona kuthiwa ke ndikunikele xa, kodwa ndiyafuna uba usiseseyileni. Ndibonge Inkosi. Nina baveni abasemagunyeni, mayibonge Inkosi. Ndifuna sisumayele uYesu. All-right. Yes, ophila. UYesu osezingqondweni. Nkosi yam. Kaloku wakwaphula umthetho, uwophula umthetho ungekho zingqondweni. Haleluya. Ndanga ndawubona ubuso benu ke ma-national, anindiva. Amen. Ngoba nisota ngantoni? Anindiva. Amen. Emfundisi, abandiva baba ngoba basota ngothando. Basota ulawulwa nguMoya Oyingcwele, othi umntu usethetha, uMoya Omngcwele esithi kuye, No, i-wrong le nto," angawuva. Ewe man. Ngoba wabona i-national power intle. Kanti noko kwakungenanga funa ke masohlukana apha. Uthi ndibone abazalwane bam bonke, ndabona oomama bam bonke, ndabona ulutsha lakokwethu lonke, anga ubona ubuso bukaThixo. Thina sonke singabantu bakabani? Kutheni ke ngoku singenzi imisebenzi yobuthixo? Ayilula. Haleluya. Luthando njengomane uthethe wenze. Haleluya. Ube nendlebe zokuphulaphula xa esithi uMoya Ongcwele hayi, ume usabele ukuze uba ndithini Moya Oyingcwele. Uyabuzwa uMoya Oyingcwele. Haleluya, haleluya. Masibangake sibona yena. Amen. uMoya Oyingcwele ne. Kodwa mandibeke ilizwi umqondo. Amen. Ndamcela nina.